So kenalin, ini dia Phanteks MagFit 81. Gak cuma layar LED aja kelebihan ini keyboard, dia juga udah pakai gasket mount dan plate bawaannya juga udah pakai VR4 plate. Udah bukan besi ataupun polikarbonat lagi. PCB hot swap, short facing, ada volume knob juga, full RGB, bisa kita custom. Baterainya badak 4000 mAh yang bisa kita gunakan selama 10 jam dalam mode wirelessnya. Koneksi bisa pakai Wear Type-C, wireless 2,4 GHz ataupun Bluetooth 5.0. Untuk tapping feel udah paling juara karena udah gasket mount juga. Casingnya ada yang transparan, ada juga yang smoky black. Tersedia versi barebone ataupun yang include switch dan keycap, jadi kalian bisa sesuaikan aja dengan budget dan kebutuhan kalian. Karena punya Mini ini barebone, langsung aja kita pasangin switch. Di sini gue pakai Gazebo-Ba U40 yang udah di loop dengan karakter switch yang tactile. Dan untuk keycapnya pakai SDA V2 Happy Planet dari Shape PBT biar keyboardnya makin kelihatan berwarna.